Tere tulemast! Loodan, et teil läheb hästi. Olen siis Janne ja tulen järjekordse kiire videoga. Ja seekord vaatame siis kiiresti konkreetselt, mis toimub selles ühenduses või mis on selle inimese tegelikud mõtted, tunded, tahtmised. Ja püüame saada siis sellise kiire, lühikese vastuse. Ja seekord siis on siin neli erinevat kaarti, mille vahel saad valida. Alguses siis ütlen ära ka selle, et kui sa soovid osta minu kaksikleegi kaarte, need on saadaval siis kodulehel üleval, seal on siis 85 sõnumit sinu spirituaalseks teekonnaks, kaksikleegi teekonnaks, hinge teekonnaks. Ja kui sa soovid isiklikku lugemist, eraseanssi või nõustamiskõne, siis aegu lisan ma pühapäeviti oma kodulehele, aga need ostetakse tavaliselt tunni ajaga ära. Nii et ma panen neid siis pühapäeva hommikul kell 12 või pühapäeva õhtul kell 8. Need on siis kaks kellaaega, mil tasub olla valmis broneerimiseks. Ning hoia ka silma peal siis minu Instagramis, kus ma postitan õpetliku juhatust ja ongi vist kõik siia, siis toon neid videosi nii tihti, kui mul aega tekib. Loen hea meelega teie kommentaare, tagasisidet ja olen tänulik, et te olete siin kuulamas ja jagamas ja kaasa elamas sellele tegevusele siin. Aga asume siis asja kallale. Neli gruppi, mis toimub sul selle inimesega selles suhtes? Alustame siis pihta, kui me pihta 0151 ja tead, mis huvitav lugu on see, et mul praegu pott keeb. Täpselt teie gruppi ka alustades mul hakkas keev vesi. Üle keema potist üle ära. Läksin ruttu ja vajutasin nõrgema tule peale oma toidu. Nii et võib siis arvata, et siin on midagi tulist, siin on midagi kirglikku, siin on midagi sellist, et tunded võivad üle pea käia. Ja okei, mingisugune valus konflikt või valus reetmiskogemus on siin. Võimalik isegi, et on lahkuminek selle inimesega. Laiali minek, lahko minek, konflikt. Keegi tunneb ennast reedetuna. Sa oled praegu... Oi, okei. Kuu, vaatame veel. Kus üles väga jõuliselt lendavad kaardid välja. Väga selline intensiivne, tugev energia. Ma näen, et siin on tugev selline kirglik ja seksuaalne külgetõmme. Keegi on siin võibolla väga aktiivselt teisega suhelnud, teist võibolla taga ajanud, aga siis äkki eemaldunud. Siit tuleb sõnum, et teine pool ei taha endast anda. Teine pool ei ole väga tõsiselt võttav, ei võta väga tõsiselt seda, mis teie vahel on. Sa võibolla pidasid seda millekski muuks või millekski enamaks ja nüüd tulid siis kontrollima minu videost, et mida ta tegelikult võis mõelda, mida ta võis tunda. Ta ei ole päris see, kelleks sa teda pidasid, sa ei tunne teda hästi, keegi tegi kellelegi haiget, tegid mulle haiget, ma teesklen, et ma ei märka ja ma ei saa aru, mis meie vahel on. Mingi tõmme siin oli, midagi teie vahel toimus, samas see suhtlus või suhe edasi ei liigu. Siin on palju sellisi peidetud agendasi. Ma tajun, et te olete üsna võõrad inimesed. Võibolla kellelgi hoopis lõppes siin eelmine suhe. On selline nagu üks etapp on läbi saanud, teine ei ole peale alanud. Ja räägib ka nagu sellisest alateadvuse ühendusest, võibolla astraalsest ühendusest, võibolla unenägudes olete üksteisel käinud. Aga võtta teadmiseks, siin on siis maa ja õhk on esindatud. Maa ja õhu märkan, jah. Võtta teadmiseks, et see meespool ei ole, ta ei ole väga nagu huvitatud enamast. See ongi tegelikult see, mis me tahame teada saada. Esimene grupp. Ja selles suhtes
Ilmselt sa ei kuule tast mõnda aega. Mulle tundub, et see, mis oli, oligi juba ära. See teenis sind, see teenis teda, ükskõik, mis teie vahel oli, aga siit midagi enamat ei tule. Midagi enamat siin ei tule ja sul on hea kuulda minu käest siis seda praegu, et sa ei ootaks midagi enamat ja et sa ei ootaks teda tagasi. Kui siin mingi liikumine tuleks või kui sa hakkaksid seda kuidagi forseerima, mida ma ei soovita, siis see liikumine oleks väga aeglane. Sa saavutad suurema enesekindluse ja parema kontakti endaga, kui sa lahkud sellest olukorrast. Samas, ma ei tee seda suhtlust ka valeks, sest et siin on just kui selline tunne, et see oli sulle vajalik, see oli talle vajalik ja see oli ikkagi sinu hinge poolt korraldatud su tee peale see inimene. Aga see ei ole kaksikle ekk, kui sa seda mõtled. Jaa, okei, nüüd isegi veel rohkem. See on just kui nagu selline armuafääri või armukese või mingisuguse salajase sellise tunde sähvatuse, väga tugevate tunnete esile nagu käivitaja, aga midagi muud seal ei peagi olema. Ma ei tea, kas teie vahel isegi intiimsuhet oli võibolla ei olnud. Igal juhul ta tuli, ta korraldas mingisuguse sellise aktivatsiooni, mingisuguse ülekeemise sinus. Väga hea, et ta lahkus, sellepärast, et muidu sa oleksid põletada saanud. Õigel ajal sa said minema sellest suhtest. Transformatsioon on käivitunud see, mida tegelikult su hing soovis, transformatsiooni. Ja siit edasi lihtsalt teadmiseks, et see inimene ei ole kõige puhtam. Temas on väga palju karmat, temas on väga palju ego ja tema tegelikult motiivid ei ole päris puhtad. Ja ta ei tulnud sinu juurde südamekeskusest. See ei ole kahe südame vaheline kohtumine, vaid see on egode vaheline kohtumine. Grupp number üks. Nii et liigu edasi. See oli, mis see oli. Ja väga hea, et see on läbi. Lähme edasi. Grupp number kaks. 07.29. Grupp number kaks. Mis selle inimesega on? Sarnased kaardid natuke. Sul võib olla siin kaljukits, võib olla, sul võib kalad olla ja sul võib olla tuleelement. Ka vähk võib olla. Keegi on siin praegu pettunud. Tundub, et sul on nagu siin ka mingi kurbus ja pettumus selle suhte osas, aga see inimene on oma sellises oma pahedes. See inimene ei ole oma mehelikes instinktides, ta ei ole oma kõrgemas mehelikuses, vaid see on selline nagu ebaterve energia. Ja siin on nagu sellist kirglikku ühe suhte energiat on küll saatan ja tulerüütel. Tundub nagu kiire kokkutulek, kiire laiali minek ja sinu siis selline minna laskmine sellest. Vaatame, mis tal öelda on. Ma parem lahkun ja mängin, et seda olukorda ei eksisteeri. Ma tunnen vastutust kõigi ja kõige ees olen murdumas ja pole vaba. Okei, tundub, et keegi teist siin pole vaba ja sellepärast siin ongi just kui mingisugune ka kas väike selline armumine. Võibolla isegi on tegemist tuttavaga, kolleegiga, sellist sõbra energiat ma siit isegi ei saa. Pigem tundub selline kirglik afäär või kirglik kokkupuude. Aga ei midagi enamat. Keegi siin on hõivatud või olete mõlemad hõivatud. Ta tunneb vastutust kõigi ja kõige ees. Ilmselt see on see inimene, kes on hõivatud. Tal ei ole sügavamaid mõtteid, tundeid, kavatsusi, sinu mõte on siin lasta minna, lasta sellel ära kukkuda, jällegi natuke sarnane nagu esimene grupp, sa tulid siia lihtsalt vaatama, kas see on midagi enamat, aga see ei ole midagi enamat.
Et jällegi need kaks kaarti ütlevad mulle, et see oli juhuslik suhtlus. Vaatan natuke veel sinu kohta, grupp number 2. Armastus. Kui sa liigud edasi, siis järgmine suhe võib sulle tulla siis selline hingeühendus. Võibolla sa arvasid, et see on sinu kaksikleek, aga tegelikult ei ole, vaid hoopis sa liigud edasi, vabastad ennast sellisest kogemusest, saad aru, et see oli jällegi karmaline ühendus ja alles siis saad sa avaneda armastusele, mis ootab sind nurga taga, mis on nagu väga positiivne. Ja jällegi vähienergia on päris tugev, vähid ja kalad, teine grupp. Lähme edasi, 10.41, kolmas grupp. Mis olukorraga siis teil on pistmist? Mida see inimene mõtleb, tunneb või tahab sinu osas? Kolmas grupp. Ta ei taha sult mitte midagi. Sa pead olema hästi tähe... Oi, tornikaart. Viimane kaart on torn. Kas keegi otsib siit lahkuminekuks head põhjust? Kas keegi on lahku läinud? Võibolla see lahkuminek on sul juba olnud, sa oled ühest suhtest välja liikunud või lahutanud. See on see torni moment ja nüüd oled kedagi kohanud. Võibolla see on kalade tähtkuju inimene, võibolla kaalude tähtkuju inimene. Ma tajun seda, et siin ei ole kedagi, kes oleks kindla nagu suhteplaaniga, vaid selline nagu hästi... Lähme vooga kaasa, selline energia on siin, et siin ei ole sellist juhtivat mehelikku, vaid on üsna, oh, elame, näeme, vaatame, mis saab, hetkes olemine ja okay, maailm. Siin võib olla teil see, et teie vahel on teatud distants, üks ühes kohas, teine on teises riigis, võib olla. Keegi mõtleb siin reisimisest, võibolla ära kolimisest hoopis teise riiki. Sa just kui arvad, et kui ma lähen siit ära, et seal ma saan õnnelikuks. Seal just kui ootab mind minu karika 9, ehk siis unistus. Keegi töötab oma õnne kallal. Okei, internetisuhtlus on see sul. Ta hoiab sul silma peal ja te saadate üksteisele võibolla sõnumeid, võibolla kirjutate, võibolla saadate neid häälsõnumeid. Maailm. Keegi on sellises kohas siin, et ta teab, mida ta ei taha, aga see, mida ta tahab, ei ole veel päris pärale jõudnud või kohale jõudnud. Grupp number 3. Ma näen, et ta kirjutab sulle veel. Ma näen, et te olete mõlemad, mulle tundub, et see on internetisuhtlus, te mõlemad kuidagi inspireerite või kuidagi mõjutate teine teist. Ma näen, et siin on üksteiselt õppimine, just kui ta õpib sinult ja sina õpid temalt. Siin on mingisugune koostööelement võibolla, võibolla ta vaatab, et oh, et sa oled väga lahe ja tema arvab, et sina oled väga kihvt ja inspireeriv ja te mõtlete, kuidas oma anded kokku tuua. Siin ühtlasi läbi selle suhtluse te tõstate teine teise enesekindlust, te toimub mingisugune tervenemine läbi selle ühenduse. Ma näen, et seda suhtlust on siin hästi palju, seda tuleb palju sisse ja kiirelt tuleb sisse. Mitte midagi negatiivset siin muide ei ole. Võibolla isegi sinu jaoks oli natuke ehmatav, et sul nii tugev ühendus temaga tekkis. Nii, grupp number 3. See suhtlus aitab sul, sa isegi ei saa sellest aru, aga kuidagi mingisugusel peenel tasandil ta aitab sul tervendada sinu valusi, mingit leina sinu sees, mingit vana valu. Ta aitab sul edasi liikuda vanadest haavadest. Ma toon näite, see võib olla see, et sa ei usalda inimesi ja nüüd ühtäkki Jumal kingib sulle sellise inimese, kellega suhtlus ületab kõik sinu senised negatiivsed kogemused ja selle käigus, et sa temaga nagu suhtled, sa tervendad neid möödunud situatsioone ja kogemusi, kus alati sind on ära kasutatud või sind on kopeeritud või sind on nagu mütsi pähe tõmmatud sulle, eks ju, mul ei tule õiget sõnad,
Ja sa tervendad oma mehelikku, oma jumala haava, mehelikku energiat endas. Väga huvitav. Keegi on siin jah, nagu natuke umbusklik. Sa tervendad oma umbusku inimestesse, võibolla meestesse. Grupp number 3. Ja kannatlikkus, tervenemine. Hästi palju spirituaalset ühendust, spirituaalset energiat. Võibolla tunnete telepaatiat. Võibolla sa juba tunned seda, kui sa oled nagu see valgustöötaja ja spirituaalne inimene, kes töötab energiatega. Siis sa tunned võibolla sellist nagu määratud elementi siin sellel suhtlusel. Tervenemine toimub siin päris kindlasti. Siin on mitu kaarti, mis kõnelevad sellest. Mingis asjas ta näitab sulle, mis on võimalik ja võibolla sina näitad talle, mis on võimalik. Sa oled ise väga spirituaalne, väga joondunud, väga ühendusega. Sul on see jumalik kanal endal. Sa tervendad mingisugust petmise haava või petmise kohta. Siin võib veevalaja olla, ambur võib olla, kaalud, vist ütlesin juba. Kellelgi ootab sinul või temal on ees abielusuhe või perekond, mulle tundub, et kellegi teisega ja see võib olla välismaal. Siin on välismaa ja reisimise energia. Kui sa oled tundnud, et sa pead minema kuhugi välismaale, siis see võib olla õige tunne sul. Sa reisid kuhugi ja kohtad seal kedagi. See on just kui nagu ettevalmistus sinu tegelikuks õigeks suhteks. Või on see see, et sa liigud tagasi selle tegeliku õige suhte juurde. Perekond, müntide 10, sinu määratud jumalik paariline, päris suhe, päris abielu. Tingimusteta armastus, tõeline armastus ja maailm. Koduloomine, lapsed, pere, reliikvia on siin kaartides. Mulle tundub niimoodi, et see on nagu eelsoojendus enne päris kokkutulekut kellegagi. Kalad. Tingimusteta armastus õppimine. Tingimusteta armastus on sinu hing ja sinu hing on ilma hukkamõistudeta, ilma uskumusteta. Ta on lihtsalt, ta vaatleb asju nii nagu see on, armastusest lähtuvalt, kohalolust lähtuvalt. Ja samas ta teeb siis õiget asja. Nii et tundub, et see kolmas grupp on nagu esimene selline positiivne, vastastikune nagu jumalik ühendus. Lähme edasi, neljas grupp. Neljas grupp, mis on sinu ja selle inimese vahel? Mis temaga toimub? Mis ta mõtleb? Ta tunneb, et sinuga vanaviisi edasi minna ei saa. Ta tunneb, et sa väärid midagi paremat. Ta tunneb, et ta on valmis, tema hing tunneb, et ta on valmis järgmiseks tasandiks, järgmiseks küpsuseks. Ükskõik, mis see teie jaoks on. Nagu mingi etapp on läbi saanud, mingi karmaline tsükkel on läbi saanud. Ta näeb sind ja sinu väärtust. Sa oled tema jaoks kõrgeim tee. Aga ta ei tea, mida teha. Ta teeb, ta kogub infot ja mõtleb. See mees energia mõtleb alles. Armastus siin on ja tugevus. Okei. Olgu. Siin on just, kui mees energia peab endas ületama mingisuguse madalama koha. Ta peab ise siin joonduma. Ta peab ise siin üle saama mingisugusest kitsas kohast, aga ta on otsustanud, et ta teeb seda, ta otsib endast tugevust, sellepärast, et ta teab, et see on, et tal on tunded sinu suhtes, ta teab, et ta tahab sind, ta teab, et sina oled tema saatus, aga okei, see saatana kaart, vaatame edasi. Saatana
kaart on siin olnud armastuse blokeering, mingisugune puudus teadvus mingisuguses ükskõikus. Osadel on see rahatasandil, osadel on see ajatasandil, osadel on see, mis iganes see on, kus sa ei väljenda ennast külluslikult või kus sa hoiad ennast tagasi. Mis on see koht, kus sa hoiad ennast tagasi? See võib siis väljenduda kas liikse ründamisena või vastupidi liikse kaitsmise ja eemale tõmbumisena. Kus hoiad sa tagasi ja sa ei anna siis oma armastust ja oma ande? See on see blokeering, mida see mees energia siin ületab. Aga sa oled tema jumalik paariline, tema jumalik naise energia. Ta on otsustanud sind, siis ütleme, nagu, ta on otsustanud sinu osas ja ta kogub praegu siis teadmisi, ta kogub praegu oskusi ja peab plaani, kuidas ületada see koht endas, see saatana kaart. Vaatame edasi, grupp number 4, torn. Ja siin see ongi torni kaart. Midagi juhtus või midagi on tulemas. Siin on selline haavatud tervendaja energia, et just kui pikk teekond on selja taga, palju on juhtunud, palju on ületatud ja järjekordne mingisugune ootamatu, ootamatu torni kaart, ehk midagi, kõiksus on midagi raputanud teda välja tema isekusest või tema blokeeringust, kus ta on kinni olnud. Ja siin on olnud tunne, et oh, et mis sa siis see nüüd veel ja kuidas ma sellega hakkama saan, aga näitab, et sa tuled sellest või ta tuleb sellest võidukalt välja, seal hulgas sina, näitab nagu teadmiste hankimist, näitab oskuste, võibolla ka oskuste juurde hankimist, oma väe ja võimu koondamist ja selle käigus siis ka hirmude ja varjude ületamist. Siin on nagu murtud süda, südame, valu, lapse, sisemise lapse, mingid haavad. Keegi kogub oma väge siin. Aga saatus on sinu poolt. Hirme tuleb ületada. Ja müntide kuninganna. Uued viljakad algused, võidud ja materiaalne kindlustunne. Nii. Vaatame grupp number 3. Mis tal öelda on? Grupp number 4 vist on see hoopis. Ma olen olnud salatse ja ma taipan oma vigasi. Su ilu võtab mu hingetuks. Väga ilus. Nii, pole vaba. Oleks me kohtunud varem enne teistega sidumist ja muusika meenutab sind. Sa oled unistus. No, siin on ilmselgelt on siis, kas ta on sinu suhtepartner, sinu abikaasa või mingisugune eemalt, nagu selline ikkagi armastaja. Pole vaba võib tähendada tõesti, et ollakse seotud kusagil, aga see võib olla ka see, et ei ole lihtsalt aega suhteks. Ja nüüd ta taipab seda, sellepärast, et ta teab, et ta ei saa sind unustada, ta ei saa sinust ja oma tunnetest mööda minna. Võtame ühe kaardi veel, grupp number 4. Tulekuningas, jumalik mees energia, tähistamine on siin ees. Osadel võib olla siin jah, kolmanda osapoole situatsioon, ükskõik mis see on. Mehelik energia koondab siin oma jõudu mehelikust ja ületab siis seda siin, mis seisab tee peal ees armastusel ja oma kõrgeimal enese väljendusel. See oli siis tänane. Kiire lugemine, pane mulle like, kirjuta kommentaar, jälgi mu Instagrammi ja kohtame siis järgmistes videotes. Kõike head!